Kodwa izecurity zaseKapa ziyaxoleleka emisebenzini xa zibhaqwa zilele emini, ngoba kunzima ulala phaa kulaa mikuku ezawuki. Uthi unoRhawuzana salilele impumlo ingaka engalirifu mfondini amapolisa. Kushinoke emnyango wofukele noki ayizikwakhe iyakwathabisa apha next door xa iminyango imelele ucifa kunoba kukwathabisa apha khona uRhawuzana. Funa uRhawuzana abuze uba ngubani lowo? Lo ezozikewu ngubani lowo? Hayi mfondini dlulela ngapha. Phinda likayiqamle okay. Aphinda adlale unoRhawuzana qoma ngibethule yinto ndawulala nina bantwana. Aphinde kayiqawuthi ubiwa bubuthongo eva indoda egqithayo ngaphezulu erhuqayo leqwa ngabantu bokuhlala. Aphinde nasezimamele kwakhona iphendula ithi umchamo ezinkini qho. Hayi mntana Rhawuzana nisengxakini kuloo Kapa leyo. Yiyo loo nto nilala kangaka xa nilapha nibuyile. uRhawuzana ulala apha kubethe oo-12 felele ngoba kaloku uyazixeba uphumlile.